Белгин күнжелы батта улустарга от улетин үгене, горны улугар оттоан былана хэттуан без бұрыган туула нехер салгы бейг улуста корреспондентнер бұд. Горный логово Илгысылга 16-6-7 тонна оту оттур былана хабит боллағына билинни кемне 14-7 тонна өт білемненне. Ол бетер бұ былан хеттон 5 брыгыныңлар. Ол рәрі бұ халбыт күннерге быланы сетерге өле барар. Алпысылга бачаларға 16-7 тонна оттамыды, 2-7 тоннан өлбәк. Тағы то прогноз бұтын беге быламыдың 100 брыгын бұйыл толырық тақ бұттен. Бұл ұспытыр білін 14 мобилінде бірігеді. Он мобильный бригад рахат тут день би оперативный штаб на Лускине бегает километр там рахат тут же на день барм упад он на Луспут так как бир мобильный бригад вар Данилов Петр Петрович Кахасер эти кировские нелеги Мяхангласка Павловская и Тойчер. Вот то не бегло как юх масса голдан билигин хомур лети нюгене. Сылги идите на директор бахна кахайство слаячита Сергей Шадрин был ики бахнага испыт. Бея бас билигер трактор дах от престир техникалар болан улехтер наймалгар. Василий Колесов он тан такса сыл кахайствога тракторы гнем лелир. А на гуя техника та летни чепчитерин уйрекепсир. Прес подборщик. Твах. Матлен твах. Алтын бұл керетті, 300, әтті әттіннен 300 бейін келеннен ұлаққа. Удобнай болып тұттан? Да, тұттан құдобнай. Күрекі болып, бұл ұлаққан тұлақтай дегенен туана ардақ тұлақ кейін. Тәкі мұқтыны мүхіммет бағай. Бағына Құраннан үніте өгіме соқ, олар әрі ұрақ барын ұттықтағыр, чүгісті маңлық күйе қотығыр ордық ден қағайын санатының бестер. Улу сүрдінен ұлан көрәребіт боллаққа күйек масаға бұлан 213 тонна. Білінгі кемге манттан хүрбет онна тұқымылы бұд. Олар әрі бұланы толырық бұдден рәлі ақтыр. Анна Семенова, Иван Слепсов, Сағатыл Венте, Горнай.